Жәытәнатә аахыс аԥсуа ԥҳәыс лхатә ҭыԥ ҷыда аанылкылоит аԥсҭазаараҟны. Аԥсуа хәышҭаара аиқәырхара ԥсыс иахоу, здоуҳа мч ӷәӷәоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау, зҿа бызшәа хаау, аҟазшьа ссирқәа зегьы злоу, аԥшӡара, амаӡақәа раартра зымчу, нас лара лоуми аԥсуа ԥҳәызба, ҳара ҳхаан асас. Зажәеи зыхшыҩи еимадоу, згәамч бзиоу, 85 шықәса ирҭагылоу Џьопуа Нора Қәақә-иԥҳа, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Отаԥ ақыҭа 42 шықәса рзын. Ҭаацәара дуун ҳара. Сан дыҟан, саб дыҟан, урҭ аиашьаӡәы иакәын иҳамаз, еиҳәшьцәа хәҩык ҳаҟан. Ус ҳшыҟаз аиҭымра хәыҷык ирыхьӡеит сҭаацәара, ианеиднагала, нас ажәытә усҟан аԥсҭазаара шыҟаз, аха рҳәо акын, ражәа акын, рус акын. Ус анакәха, раԥхьаҟагьы абзиарахь аҭыҵра ирзыласхеит. Уи ашьҭахь саб иашьа дыԥсит, саб иашьцәа хҩык ыҟан, дыԥсит, фҩык ахшара иман. Аӡӷаб дцан рызегьы. Лара илызныҟәымго, илылымшо даналага, саб иааигеит. Ҳара фҩык ҳаҟан, 12-ҩык ҳҟалеит. Уи ахыхь 13-14 сани саби. Еиҭа ахьча дҳаман. Саншьа аҩны дыҟан. Сан абысҭа лымч ианақәымхоз ыҟан. Ариаҟара ауаа ахьырацәаз азыҳәан, нас ахацәагьы рыцхраауан, егьиуан. Ҳафа бзиан, ҳажәа бзиан, акы ҳалаимырԥшӡакәан ҳиааӡеит ҳаб. Ҳаб дуасҭан, инапы бзиан. Аибашьраан ҳара амлакра ҳамбаӡеит. Сан дҳаҭхоуп, ҳаҭков лыжәла, ԥсҳәытәуп сан. Сан ԥҳәыс бзиан, сан дыбзиан зымҳәо аӡәгьы дыҟаӡам, аха хаҵам ԥҳәысын, лафҳәаҩын, кәашаҩын, ԥхьарцаҳәарын, асра леилылан, анапҟазара леилылан, абри аҳәсақәа нас ажәытә, нас азҳара ахьыҟаз, ахшара ахьыҟаз, убрахь дыргон, ашьамаҟа ҳәа цәашьы иқәылҵон, аукәым ҟалҵон, сан даараӡа дыԥҳәыс бзиан. Лыԥшрагьы бзиан, дпашшӡа, лыци-лышәи ԥшӡаӡа данцәажәоз угәы иахәон. Ааи, сани саби ишмаҷқәаз еидибакылеит. Амамзаара ҳәа рыман. Сан данааига, иара иани иаби ыҟаӡамызт, нас аиҭым дышԥаҟаз, абыца, албыца шашны иааргылан, аисра ақәҵаны иҟарҵеит, адгьыл ылхны. Аисра ҳәа иҟоуп абас, абри аԥҳә еиԥш иҟоуп, аха иссаны ииуеит, убри ианаамҭала иҿарҳәон, нас ианаамҭоу идырхуеит, убри ақәҵаны иҟаиҵеит саб. Сан даалаган илшьыхит абри, маҭәарқәас еилалҵеит ахьылшьыхуаз, усҟан ацемент зегьы иабаҟаз, ахәа, аҽуац, анышәаԥшьа еилаҵаны, абас еилашьыхаан иҟаҵаны, илшьыхит, иагьылшьит акьарала убри. Убри амца еиқәҵаны иныҩналеит. Ус, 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 ус анхара иалагеит, амамзаара рыман. Сан, саб ишәҵа азыҳәан маҷын, маҭәауаа рала ԥҳәыс аҭаацәара даланагалт, аҩны дыныҩнаха даалаган, дысит, абамба хыханы, дысны, арахәыц ҟаҵаны, иӡахны, аԥсуа маҭәа лӡахит, дӡахуан, агалифеқәеи аблузи инақәҵан дӡахын, илшьит акакан ацәа. Аџь ацәа, арацәа еилаҵаны, ишьны, иҟаҵаны иӡахны ишьҭаны деилагылеит. Нас напеикәыршала анхара иалагеит, ус азҳара роуит, азҳара анроу ахәыҷла дылтәалара анахь саб идгылодаз, агара рыманы ицон, арҭ зегь сан лҳәамҭақәа рылоуп. Агара рыманы амхы иалагыланы, иалагыланы убра идыршәон. Дара џьабаа рбеит, аха рџьабаа иалҵны абзиарахь иҩеит. Аибашьра ианалагоз, ахьатә ӷәеихаса иргылахьан иара усҟан. Усҟан ахьатә ӷәеихаса ахә аман, ахьӡгьы бзиан иаман. Ус шыруаз аҳәҳәабжь геит. Са сықәра агәра згоит, сазнеиуеит уи. Аҳәҳәабжь геит, иҟалазеи ҳәа ианыԥшы, Володиа ихьӡын саб иашьа-иԥак, ҵаҟа дынхон, аибашьра анцоз, старшинцәа аус иуан убысҟан, усҟан ус рҳәон. Агентцәа дыршьит. Дабиԥаӡаҵәын иара. Усҟан азаявление зыҩуаз дмаҷын, иара азаявление иҩуан, 21 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аҳәҳәабжь анга, сани саби илбааны ицеит. Ианцеи, амыждара ҟаланы иҟан, дыԥсын, аԥсы дааргахьан. Арахь сара схәыҷымзи, агәаҳәа сфон, исҿалҵоз саҳәшьа, абри ижьҟаламҭаноуп, Аҵла дықәлан, ажь ҿыхны, агәы ҭыхны, ацаҿ аҩны сылбон, сан акраамҭа дынхеит. 42 рзы дыԥсит, усҟангьы аҩны ахыбра иаҿын. Ахшара иит, сан лнапҟазара бзиахеит, ана дыргон, ара дыргон, укәыма ацәгьа абзиаҿы, укәым ҳәа захьӡу, абас аҟара иҩеиуа, абас еихышьны алабақәа арҭон, агәы цәгьаман, акы, ҩба, хԥаны еихышьны иарҭон абас. Уи иарҭоз ампахьшьы алакнарҳауан уаҟа, аҵарҩы арҭауан усҟан, ахьа арҭауан, аконфеҭ арҭауан, амандарин аныҟаз иарҭауан, ачавра арҭауан абри. Абас икны, ашьапы аҵа икны, аац, иԥсыз зеиԥшраз еиԥш, дыԥҳәысзар хазын, хаҵазар хазын, аац, алымҳақәа кылҟьаны, ашьы аақәыршьны ирыманы иҭалон. Уи ашьамаҟа ҳәагьы иацын ас ашьеиқәҵа. Абрантә иҩеиуан ашьамаҟа еиқәҵа, феихагыларак аман иҟалҵон сан. Абарҭ зегьы лзырҟаҵон лара, аԥсрақәа рахь абас инеиуан. Апату аман цәгьала усҟаны. Агәакьа далаудыруан. Убри агәакьа, уи зынӡа игәакьаӡаз лакәын ари еиԥш иҟаз назгоз. Ҿыц ԥсра ҟалаз аасҭа абарҭ анырбалак ауаа игылаз ҵәуон. Усҟан игәырԥшааган, агәыбылра аҟан, аихаҵгылара аҟан. Пату еиқәырҵон. Сан лымш алоуп, сабгьы еиҭымра далҵны, абас ауаҩрахь днеин дшынхаз. Брыгца ираирҭан ҳара ҳҿы. Чанча ҳәа џьапуак дыҟан, нас ҳа дҳажәлатәын, аха уи сеишьарала дҳазааигәамызт. Чанча дыҟан, Ҭарашь, дысгәалашәоит, ибзиаӡаны дыҟан, Адеба Ҭандел ҳәа дыҟан. Исгәалашәом, убас саб иҿы саауан. Саб дынхаҩын, аԥсабара аҟәыӷара инаҭан дыҟан цәгьала. Иажәа хҿан. Абри аԥхьаҟа иҟалараны иҟаз иҳәон иахьааигоз, иахьагьы иџьасшьон сара убри иааигон, иахьиҳәоз сыздырӡом сара. Ахшара зегь реизбыз сара сакәын, саб скам дук абас иауны игылан, ауаџьаҟ ыҟан, ауаџьаҟ авараҿы убра дтәан, сара сыда аԥсы зхаз ауаҩы дидыртәалаӡомызт. Ахшара аб дышԥаиватәо ҳәа иуӡом, ани сара ҭаацас избан изыҳәа бзиа сибон, нас наскьагаҵәҟьан сидиртәалон абас. Иааиуан, ицәажәон, иахьеиԥш исгәалашәоит, саб убас иҳәон: "Дад, иҟоу жәдыруоу, аамҭа убыс иҟалоит, ажьрацәара пату ақәымкәан, аибабара маҷхо, аира маҷхо, аԥсра рацәахо иҟалоит" ҳәа абас иҳәон саб. 12 раҟара шықәса схыҵуан убасҟан. Иџьеишьон абри, уамашәа избон абарҭқәа зегьы. Ҳааҭамгылеи? Ҳааҭагылеит. Ахра дхәыцуан цәгьала, иажәа бџьарын, иажәа хҿан иара. Абри асык еиԥш астол еиҵбы дидтәалан акрифаӡомызт иара. Ихәҭаз дтәазар акәын. Астол дадтәалан дцәажәо, нас акрыфо дшыҟаз, ала аашуан. Ашә дандәылҵлак, аҽыуаҩ дгылан. Аа, сабеиқәыбгеи, иҳәон. Ашәыҷҳәы дҽыжәӡомызт усҟан. Уи ала идыруан уи. Дандәылҵуан сан, иара дгылаӡом, сан дандәылҵуан, иҟалазеи, иҟалазеи ҳәа абас, абас анааиҳәалак, ашә икызар инықәиҵон, аиҵа ифозар инықәиҵон, ифаӡомызт. Абас иҟан усҟантәи аамҭазы. Сан аколдовой ҳәа иҟан абас, абни ахьатә ӷәеихас идыргылаз авараҿы иаҿакны, ауаҭах хәыҷы ацаԥхаркуа илыман. Уа иабалакгьы дыҩналар ҟалаӡомызт. Уа аҟәыд хазы иҵахын, аижьҵаа хазы иҵахын, аҵәаҩа хазы иҵахын, аџьынџьыхәа хазы иҵахын, ауатка хазы иҵахын, аҩы хазы иҵахын. Аҩы ҳара ҳазрыцҳаӡамызт, ҳара иҳаман маҷхозма, аха иахьцалак ианааиԥҟьо ҳәа, уи саб издырӡомызт. Иҵыхны илыман. Нас цыфала ҳанааиԥҟьо, абри, абри зыҟабҵои, ади ҳәа лаҳҳәон сан. Ади, абри зыҟабҵои, абри ҳҿамҵои, ои, бан рыцҳа. Ухы ихушт, уахьӡ амоуп, иҭоуҵо афҩы амоуп. Ижәдыруаз, нан, абри есымша лҳәон. Аҟәыд ажәлаҵәҟьа ҳамамкәан иааҭырӡәӡәааны инаҳхыр ииашаӡам уи. Аџьынџьыхәагьы асас ихәы ҵәахызароуп, есымша иҵаазаргьы ҵәахызароуп, ҳара иҳагхар еиӷьуп, уҿы асас иааиуа игәы рҭәны барақьаҭ рыла уиԥылароуп, иҳәон, лҳәон сан рыцҳа. Аха ани ҳахәыҷқәа ҳбжьы сымзи зны-зынлагь ҳаҩналон, еиҿкаамыз ҟаҳҵон. Есымша асас ихәы ҵәахын, иҳалҳәон абарҭ зегь сан. Шәхы шәазымхәыцлан, асас иҿы асас аԥхьа дгылоуп ҳәа абас ҳалҳәон. Асас данааиуа саб изыҳәа гәырӷьаран. Сан лыҵах срылгоит, қьаф ҳауеит иҳәон иахьа. Ус акәын уажәытә ишыҟаз, уи сахаануп сара. Ачымазаҩ дычмазаҩуп, нас шьҭа инарцәы мҩадәықәлоит, еилукааратә иҟоуп. Аӡәы иҳәара рҭахӡам, агәгәараҳәа гәылацәа гәыԥ-гәыԥла дырҷаԥшьон абри. Ишаанӡа дырҷаԥшьон. Уа мацазимда ҳәа акы ҟарҵон, уа маца ҳәа акы иасуан. Нхарала имаҷыз ажәборақәа рыцқьаны иҟаҵаны, абас ақыдқәа ақәҵаны, амца агәҭа иқәҵаны, убра усҟан чымазаҩ дырҷаԥшьон. Егьи урҭ рышьҭахьгьы ҽа шьоук аауан, абас апату ақәҵара ыҟан. Уи ачымазаҩ ихәы ҳәан ифа-имфа, агәыла ихәҭан, ус иҟан ипату еиқәҵара. Иааргон, аихаҵгылара ыҟан цәгьала. Аӡәы шакәым ибжьы, нас акы дааргәамҵма, ма џьара дкаҳан, ҳаи, ҳаи ҳәа акы иҳәозаргьы, иаразнак агәылацәа рлымҳа ҵрын, иҩны иааиуан. Ирылшоз ала ацхыраара ирҭон, еихаҵгылон. Агәыла имхы, арашәара дахьымӡеит, имчгьы ақәымхеит ҳәа ҳҳәап нас. Уи аҳәара аҭахӡамызт, сымч ақәымхеит, сара сымхы сзымрашәеит ҳәа аҳәара аҭахӡамызт. Дара рҽагақәа рыман, ашьжьымҭан иааиуан. Ицон амхырашәара, ҳа ҳахьынхоз уаҵәы аԥҟаԥа-ҿаԥараны аиашара ыҟаӡамызт. Ирашәон, актәи арашәароума, аҩбатәи арашәароума. Усҟан иахьеиԥш исгәалашәоит, сара ашәа, амхашәа ҳәа рҳәон акеҩҳәа усҟан, нан, ишԥахааз. Амхашәа рҳәон акеҩҳәан, алаф рҳәон, сара аӡәы шьоук ацхыӡҩа рзызгон, шьоук ахырҵышла рзызгон, шьоук аҩы рзызгон. Сцо-саауа сыбжьан дара рҿы. Саб ус еиԥш ианыҟаз, ԥшьшьапык зҵаз имшьыкәан иудыруан. Далаҟан саб, иман арахә рацәаны иман, аџьма рацәаны иман, ауаса рацәаны иман. Иршьуан, уахыршаанӡа еидтәалон, ишәаҳәон, икәашон рқьаф аныҟарҵалак. Абас аамҭа рхыргон усҟан. Иааӡаган сара сзыҳәан ашьамх ҷыда сыҵан уахь санцоз. Сызлацоз збаӡомызт, убри аасгәырӷьо сцон. Сахьнеилакгьы схәыҷымзи, снеигәыдырҵан, сааигәыдырҵан, исахәмаруан, саргьы исҭахыз уи акәын. Сыҩн саауан. Амҩапа акәын иҟаз, абнаран, абри аҩны амҩапа сылсны сцон сыҩны. Иахьеиԥш исгәалашәоит уи сара. Санду сылхаануп. Саб иан дыԥсит, иара дшыхәыҷыз иаргьы диздырӡом, Ламиа ԥҳан. Саб иаб Хәата ихьӡын. Уи нахыс исыздырӡом. Саб иашьцәа, иара дыхҩыкын, аиҳәшьцәа ҩыџьа иман. Аӡәы дыԥсит, ахшара иман фҩык, уаанӡагьы иалаҵан исҳәеит. Егьи аҩбатәи аибашьра дҭахеит, аԥҳа заҵә длыма, аԥҳа диман, ахшара димаӡамызт, аҷкәын диааӡон, уигьы арра дыбжьаӡуеит. Егьи сара саб иакәын рхҩык. Сан лан Матуа ԥҳауп. Сан лашьцәа хҩык ыҟан, аиҳәшьцәа хҩык ыҟан. Хҩык, ҩыџьа аишьцәа заа иргеит, аӡәк иҽыхьчан дынгылеит, аибашьра дымцаӡеит, дҭаркит иара. Дагьыԥсуеит уа. Егьырҭ аишьцәагьы зымгьежьӡеит. Санду, са санлыхьӡагьы ашәы лшәын. Абранӡа иааиуа асатин еиқәаҵәа ихмырҷаӡакәа иҿыртланы, аблузгьы абранӡа иааиуа аԥхьа рҟьаны, ахәда ҩыҵабырҟа, амахәара ауны илшәын лыҷкәынцәа рзыҳәан. Санду, иахьеиԥш исгәалашәо, дызбон. Ԥҳәыс рцак лоурахҟьамкәа дпашәшәӡа дыԥшӡан цәгьала. Сан срыуаара бзиан цәгьала. Шәаҳәацәан, икәашацәан, аԥсабара инаҭаз аҟәыӷара акәын, егьыс ҵара рымаӡамызт дара. Реилаҳәара бзиан, аԥсуа ҵасла рҽырҳәон, агалифеқәа зеицк аблуз ршәырҵон есымша, иахьнеилак са еибадырбон дара, убас руаашьа ыҟан. Леуард ҳәа ани иаҭакны иԥсыз, уи саргьы дыздыруеит иара. Саб даныԥсы, аҭарчеи ныҟәыргон. Аҭарчеи ҳәа жәытә иҟан. Аҭарчеи ныҟәыргон, саншьцәа рганахь акәын иҽыжәыз убысҟан. Аншьа маҭәа ахьыҟаз ҽыла ихалон, уи ахәмаррақәа шьакалашәа иҟан, дара иџьабага хәмарран. Ацәгьа иахаҵгылон, абзиа иахаҵгылон иҟан. Саншьа Леуард захьӡыз, астол, абас астол ықәыргылан, аскам хыхь иқәыргылан, дықәгылан, аҟама абра инапы иахаргьежьын дкәашон. Сара сыла иабазоуп уи. Ажәлар иџьаршьон, машәыр ирбон. Аԥсуаа рҿы сара аԥхьа иргылан пату ақәсҵоит ргәыблра, реихаҵгылара, ргәеибаблышьа, рыуаашьа. Ҵара рымаӡамкәа аҟәыӷара рыман. Ирҳәоз ажәа, ажәаԥҟан инагӡан, ражәагь абџьарын. Ар ирнымиаз дхаҵа ӷәӷәоуп. рҳәоит. Ари ажәытәра еиҭасҳәақәо иахаану роуп издыруа, иахааным уиаҟара ргәаҿы иааиӡом аԥхара. Са сгәаанагара лахьынҵа сыбзиоуп ала иҟаӡам аразҟы. Аразҟы лотареиоуп, билеҭуп. Усҟан аҷкәыни аӡӷаби еибадырбон, ақьаӷьариа дыбжьалауан, нас анашьҭра иазҵаауан, аԥхьа иргылан анашьҭра иазҵаауан, абашьҭра иазҵаауан, ирҭагылазаашьоу, ирыцәцаӡашьоу, ирыхныҟәгашьоу, рыхьӡи-рыхьымӡӷи еилырмкаакәан усҟан аҩнра иалалаӡомызт. Ԥҳәызбак дырҳәар рҭаххеит, нас аӡә ԥҳәыс дааигар иҭаххеит, еицыз амҩаду ԥҳәызбак даарԥылеит. Ҵаара ԥхашьарам, акы ҳазҵаар ҳҭахын ҳәа ус иҳәеит. Издыруа шәцәысҵахуам исымҳәо, лҳәеит. Абри аҳаблаҿы ԥҳәыс бзиас, ԥҳәызба бзиас иҟоу ибдыруада ҳәа ус илызҵааит. Дааҭгылан, даахәыцит. Сара сыҟами, лҳәеит. Даара иџьашьахәатәуп. Бҳәашьагьы маншәалоуп, аха баргьы беиҿкаауп, рҳәеит. Ус иааибадырны урҭ иԥырҵит. Иаҽа шьоукы ԥҳәыс ҳәа игәарлеит, хҩыкны еицуп. Абас аҩнқәа, агәашәа иахьавсуаз аҩнқәа рҿы инеиуан. Инеиуан, нас аԥшәма даадәылҵуан, амшбзиа ҳәа ианнеилак аԥшәма даадәылҵуан. Џьара иахьнеиз ԥҳәызбак даадәылҵит. Ацәгьа бзиа хәыҷык еилкаара зцу уадаҩ зегьы даадәылҵит. Ҵаара ԥхашьарам, аӡык, аӡба ҳакит, ҳныҟәаҩцәоуп, аӡы ҳажәыр ҳҭахын ҳәа ус лҳәеит. Атыҟҳәа днагьежьын, лыҵәца еилашьыхаа аҩны иқәгылаз акы лыман, ӡык ааган инарылҭан иржьит. Иҭабуп рҳәан, иахьгьежьны ицеит, аҩныҟа имнеицеит. Аҩбатәи лҿы инеиуеит. Аҩны лаҟәны игылоуп, агәара ԥшӡоуп, иаҵәароуп, ицыр-цыр-цыруа ирыцқьоуп, иатәым ҳәагьы ыҟам изакәызаалакгьы. Агәара инҭалт, аҵла ԥҳәызбак даадәылҟьеит иаразнакы. Аԥсшәа ааибырҳәеит, егьи, шәааи аҩныҟа, лҳәеит. Ҳнеиргьы бзиоуп, аха, рҳәеит, аӡбагьы ҳакуан ҳәа ус рҳәеит. Шәааи аҩныҟа, аӡәгьы ҟалап, иаҽакгьы ҟалап, шәааи, лҳәан, мчыла аҩны иналгалт. Аҩны иахьыҩналгалазгьы ицыр-цыр-цыруа иҟан. Аӡы аҵаҟа аӡха дцаны, аӡы ааганы, ласца цыр-цыруа иӡәӡәаны инықәыргылан, аӡы длыржәит, аҩгьы аацрылган, аҩгьы ааныркылт, аха ирымжьит. Инҭыҵны ицеит. Ус рҳәоит, уара ҳахьнеиз, абри аԥхьа ҳахьнеиз разҟыс илзаҳшари, абри абжьы ҳахьнеиз разҟыс илзаҳшари ҳәа иҵаауеит, ԥааимбарцәан дара. Азҵаара зцыз иакәымкәан, егьи ус иҳәоит, абзиа бзиа диаҳҭап, абааԥсы абааԥсы диаҳҭап ҳәа ус иҳәоит, еибаҳҭап ҳәа. Мап, иҳәеит. Егьи, изакәу иҳәан, абааԥси абааԥси еицу рыԥсҭазаара еилаҳҵар, рхы рызныҟәгаӡом. Рыхныҟәгашьа хьаас ирымаӡам, ацәа ахҭаркуеит. Бзиак ицәгьагьы еидаҳҳәалар, ани абзиа, ани ацәгьа ҭигоит ҳәа абас рҳәеит. Аԥсҭазаараҿы даара ирхәыцгоуп, ацәгьеи абзиеи ирышьхәа ирҵоуп. Абзиара уны, ушьҭахьҟа иршь, ацәгьа уны иааудкыл. Мышкызны ушьҭахьҟа инужь абзиара уԥылоит, иаҳа уанеилахо. Сара ақыҭараҿоуп сахьааӡаз. Ашколгьы уа сҭан, сара аҩбатәи акласс сыштәаз ақырҭқәа сыхьӡеит. Уи нахыс аҩны сыҟан. Аҩны сахьыҟаз аҭаацәа зегь среиҵбын сара, саҳәшьцәа аҩнра ицеит, сашьа хәыҷык дхьынҭыҵын дааӡан иара. Сашьеи сареи ҳауп саб игәараҿы иаҳа инхаз, сани саби ирыдхалаз. Сашьа нас усура Ҟармараҟа дцеит. Сара аҩны сыҟан. Аҩны сахьыҟаз аума схы акын акаамеҭ, иҟасымҵаргьы ԥсыхәа сымаӡамызт. Избанда, саби сани иажәит, сара хәыҷык ихьшәаны аҩнра сцеит. Ҭхьына ҳәа ақыҭа ҳаман, 12 километрак шьапыла сцон ашкол аҿы, убраҟа. Арахьгьы саауан шьҭа базхәыц. Сызцоз сышԥацоз? Сҩагылан, сымҿы еиқәыршәаны илышьҭаҵан, ишьҭаҵаны, ачачхалиа аҟынтәи аӡы аагон усҟан, хәыҷык бзиан, аӡқәа ааганы иргылан, сырахә-сышәахә еилырганы акәын сышцоз, избанда сани саби ирылшаӡомызт азыҳәа. Амҿы сара саҵан. Аҽы сақәтәаны аидара, асакь аԥхьа иқәҵны аӡлагараҿ сцон. Усҟан заготовка ҳәа аџьықәреи анҭаргалалак ирырҭон, иалоуҵар акәын иганы. Ауардын ҵаҳәаны, убри заготовка ганы иаласҵауан. Камица дсхакын, аԥҳә сырхуан, аԥҳә иқәысҵауан, аԥҳә ҿасҳәауан. Иҟоуп аҵарашьҭра, абашьҭра, анашьҭра, аҵарашьҭра ыҟами, аха ҳара нхацәа бзиақәан. Ачеиџьыка ҳара иҳаман, аламыс ҳара иҳаман, ауаҩра ҳалан, аԥсуа ҵасла абарқьаҭра ҳаман ҳара. Аҵарахь исыгәҭысуаз дысмоуӡеит сара. Исҭахыз математика акәын. Сыԥсы сыԥсынҵрхо иахьагьы сҭалозар мап сҳәаӡом. Иахьазнызлак ирацәа ҿырԥшыгақәа змоу анысҳа сабаҟоу сҵаны саамҭан, убри аара исҭахын, аха исыгәҭасуаз дысмоуӡеит. Ус аҵара сақәысҵеит, аӡахра сҵеит, сан илдыруан, сан илҵаан аӡахрагьы здыруан, аха ус сҭаланы исҵеит, торговлиа сҭаланы исҵеит, лабораториа, чайни фабрикаҿы алабораториаҿы аусуратә уи сҭаланы исҵеит, ус аҵара ссақәа сыман. Са сзыдҳәалоу еиҳарак ахәаахәҭроуп. 48 шықәса аторговлиаҿы аус зуеит, афатә ахьырҭиуама, ашьҵа ахьырҭиуама, анхара маҭәа ахьырҭиуама, изуан уа аус. Схы сырҽхәаргьы иԥшӡаӡам, аха ахьӡгьы сыман аус ахьызуаз. Амцҳәара бзиа избаӡомызт. Аиашара бзиоуп, аиашара, иумӡан ацәгьа уақәшәаргьы. Иуҳәашагьы ыҟоуп, иумҳәашагьы ыҟоуп, аха иахьцалакгьы узҭаху иузааигәоу аӡәы уиацәажәа. Абас ауп исыхьыз, абас ауп иҟалаз, абри аус знеишьас иасҭарызеи ҳәа. Нас ақәнага уқәиҵоит, хык аҵкыс ҩ-хык. Ахԥатәи иаҳагьы еиӷьуп. Уажәы ҳазҭагылоу аамҭа, нас, зегьы рыла илахтыгоуп, аха усҟан аҵара змазгьы ыҟан, аха измамзгьы аԥсабара аҟәыӷара рнаҭон. Абри рԥынҵа ихыԥшын, ихәыцуан хара. Иахьа абриаҟара сышықәса схыҵуеит, макьана аҩны иахәҭоу, иԥстәума, ифатәума, иуҭроума зҳәаз еиԥш, рызегь садҳәалоуп, исымоуп. Арахә сымоуп, акәытқәа сымоуп, ашәишәиқәа сзануп, ауҭра ҟасҵоит, иаасхәаӡом. Сыбаҩ сацәаашьаӡом уажәыгь. Анцәагьы сылаиҵазар ҟалап, аха схгьы сацхраауеит. Нас аԥҳәыс лхы бзиа лбароуп. Ақәыԥшра иара аҽарԥшӡауеит, ажәроуп имҩаԥгатәу. Иаҳа-иаҳа умш иагырхо уцоит. Ухы-уҿы уацхраа, ухы уацхраа, иахьа цәгьароума, бзиароума уахьнеиуа, уҽеиҿкааны унеи, уажәызаргьы убыргра ишахәҭоу еиԥш унеи. Уара убырганы ани аҿар рымаҭәа ушьҭнакуа, уқәра иаҵанакуала уҽеиҿкааны снеир бзиа избоит сара. Ахеиҿкаара бзиа избоит. Арахәгьы сахьӡоит макьана, ашәахәгьы сахьӡоит макьана. Ауаагьы сырҭаауеит, хар сымаӡам, исзааиуеит ауааԥс бзиақәа. Унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо ашә ҭиуеит, ахш ҭиуеит. Урҭ ирыхҟьаны ауааԥс бзиақәеи сареи ҳаибадыруеит. Иахьа акы сақәшәан, џьара машьынак сҭаххама, Римма, Римма, ателефон ҟасҵеит, исзымааиуа аӡәгьы дыҟаӡам. Абри дабалыҿцаауеи, иабеибадыруеи ҳәа ҳәаратәы еиԥш абас. Аҟазшьараҿы исцәымӷуп, акаамеҭ исцәымӷуп, сыбжьы раҳа еиӷьшьоит, амцҳәара сҭахӡам. Акы, ҩба, ауаҩы ицхраара азыҳәа сжьы иамхны исҭалеит. Иарбанзаалак аказы даасыдгылан, ииҳәаз, изакәызаалакгьы, иарбанзаалакгьы, ҩнымаҭәоума, нанsoума, арсоума, иарбанзаалакгьы, иага дысцәымӷзаргьы, игсыжьӡом, исҭалеит. Уи ацхыраара уара агәабзиара узаанагоит, абарқьаҭра узаанагоит, анцәа дахылаԥшуеит. Сара убас сыԥхьаӡоит, сыздырам. Аԥсҭазаараҿы убас сыҟоуп санқәыԥшыз инаркны сара, иахьагьы. Сгәылацәа сарҳәоит, бара дааит абри, заҟантә дбахьоуи бара, дыззааиз сандоубыжьуеит, ибимҭар иҟалои ҳәа. Исимҭар, исыхәҭамызт азоуп, исыхәҭамызт сара, изыхәҭаз игеит. Ацымхәра анцәа исиҭоит сҳәоит. Аира зшаз аԥсрагьы ишеит, аирагьы ишеит, сикәыхшаат. Аӡәы ԥсҭазаара бзиарала разҟы ииҭоит, даҽаӡәы ҭагәҭасрыла аԥсҭазаара ииҭоит. Сара уаҩԥсыла сеиқәымшәеит. Аха дсыман сара аҷкәын сашьа имоҭа, 30 шықәса ихыҵуан данаазгоз, иԥҳа хәыҷы дсыман, дицын дааит. Ауаҩы хазына, ауаҩы ҟәымшьышә. Ҳаицынхон 10 шықәса. Аврач сырхысра азыҳәан Черқьезҟа сцон сахьцаз, сынхеит убрахь. Иара дычмазаҩхеит. 40 шықәса дсырҭан сааит, аха егьҟаҵоз иакәым, иаразнак хәашан санааиз абольница рахь дызгеит, аха хәарҽыхә иԥсы ихыҵит. Ихәыҷгьы дыҟан, 12 шықәса лхыҵын, уигь арак лыхьын, дыԥсуеит. Аҭаца дынхоит, аҷкәын дины, аҷкәын уажәы 36 шықәса ихыҵуеит. Сара сыԥсы шҭаз, сара сгьамала, сара ишысҭахыз ала, сқьашана ҟасҵеит. Еихаха иҟаҵаны игылоуп, ихыбуп, сахьҭадыргыло, астеклоблок ҭыршаны иҟоуп. Абаҟа, сбаҟа, са снапала иҟасҵеит исҭахыз спатреҭқәа, зынӡаҵәҟьа сқәыԥшра акәымкәа, сқәыԥшра инахыҳәҳәаны, спатреҭи, уажә сызҭагылоу спатреҭи наҟ-ааҟ ианҵаны, иҟаҵаны иаазган, абра сыҩны иҩнагылоуп, еихаха иҟаҵаны. Сара, са сгьама ишаҵанакуаз, сара ишысҭахыз иҟасҵеит, аӡәгьы дызсыргәаҟреи, уаҩԥсыла санеиқәымшәа, аӡәгьы дсымыргәаҟып сҳәан, абасгьы ҟасҵеит. Шьоукы исацызшьазгьы ҟалеит, шьоукы даҽакала исыхәаԥшызгьы ҟалеит, аха еиҳауп иашаны иҟабҵеит ҳәа исазҳәаз. Уажә ҳазҭагылоу аамҭа ирацәаҩуп убри еиԥш иҟоу ҟазҵахьоу. Абасгьы ҟасҵеит, абасгьы ҟасҵеит ҳәа, схаҿы иааиӡом, уи ахәыцра сымаӡам. Саԥхьаҟа сеиханы сызлацарызеи, сыҩны шԥазбари, суҭра, сырахә, сышәахә, абарҭ нас, сышықәса рхаанхошәа сгәы рыцԥыҳәон, абарҭ бзиа избоит. Ашьжьымҭан сангыло, гәаахәарак соуеит, сыгәҭқәа рахь санцо, суҭра санҭаԥшуа, сырахә рахь санцо, баҩ ҷыдак сылалоит. Гәыӷрак снаҭоит, баҩ ҷыдак сыланаҵоит. Агәыӷроуп ауаҩы днаскьазго. Избанда, уажәы шьҭа сажәит, сыԥсуеит ҳәа ихеиҭар, ибзиаӡам уи. Убри иааиуа дақәԥан ԥхьаҟа аԥсҭазаара даццалароуп. Уи саҿуп сара, иашаҵәҟьаны саҿуп уи. Анцәа дуӡӡа иоуп ҳазегьы ҳаибаркны ҳазмоу. Аамҭа бзиа аныҟаз усҟан Анцәа иӡбахә уҳәар ҟалаӡом, уцаркәан апартиа иалаз, аха уажәы Анцәа ҳаԥхьа дгылоуп, сикәыхшаат. Уи иоуп зегьы ҳхыԥхьо. Ажәлар рҳәоу еиқәшәареи, русеиҿкаареи акхара хәыҷык иуадаҩуп, аха амашәыр алԥха рыман, агәабзиара рыман, ирымҳәои иаҟәџьал шыкәымпылуаз ахы иахашәеит ҳәа. Инеигәҭасроуп, ааигәҭасроуп, џьара анс-арс иҟоуп, аха, аҳ, жәытәтәи аҭыԥаҿ иҽԥааи, агәыблрагьы ҟалеит, аирагьы ҟалеит, азҳарагьы ҟалеит, адгьылгьы ауаа рзы ибарақьаҭхеит, ажәҩангьы ауаа рзы илашеит. Иџьаршьон гәыԥ-гәыԥ инеидгыланы ирымҳәацызшәа еиҭа ирҳәо, абри иеигәырӷьаратәы абри еиԥш аамҭа анцәа ираҭәеишьо. Аԥсуаа адгьыл чашә ҳақәтәоуп, пату ҳзақәҵар. Ари адгьыл шҳаузгьы усгьы иашоуп, аԥсуа иламыс ауп ари адгьыл ҳзаазгаз. Дагхан даннеи анцәа иҿы ихәы нимыжьӡеит адгьыл. Узагхаз аниҳәа, асас дцан сзымааит аниҳәа, иара ихазы иалихыз адгьыл ҳара иаҳзынижьит, иҳаиҭеит. Убри иҳаиҭаз, иахәҭоу ала ҳақәӷьацаратәы, иахәҭоу пату ақәҳҵаратәы. Уажә акалашәа иҟалеит, аха амԥхьангьы сҳәеит жәаԥҟаны, аӡы ахьышьҭрахь игьежьуеит рҳәоит. Ахьышьҭрахь игьежьит, аирагьы рацәахеит, аԥсрагьы маҷхеит, аибабарагь ҟалеит, зегь рыла ишԥаманшәалахеи, аӡы ахьышьҭрахь ицоит ҳәа, ахьышьҭрахь ицеит ҳәа рҳәо, ажәлар ирызҳауа, ажәлар гәырӷьо. Иеигәырӷьо абри аус ҟауҵарацы анцәа сиҳәоит абри ауп. Абри ҟалар, зегьы рҽырыԥсахуеит, зегьы бзиа рхы дырхауеит. Ҳара ҳхаан асас, зҿа бызшәа хаау, зыбаҩ иацәымаашьо, зжәытә ҵасқәа рыла зхы ныҟәызго Џьопуа Нора Қәақә-иԥҳа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.